Chocolate? Did you say chocolate? Et lorsqu'un violoniste venait, un jeune élève violoniste venait pour sa leçon, je m'arrangeais pour rentrer derrière lui, en catimini dans la pièce. Je me cachais sous l'escalier et j'avais trouvé deux bâtons, à peu près d'égale longueur, et je faisais comme tous les enfants peuvent faire, je faisais le geste de jouer du violon. Mais mon grand-père avait remarqué que s'il y avait une ronde, si c'était une ronde, je restais longtemps, je la gardais longtemps. Si c'était une noire, j'allais plus vite, une double croche encore plus vite. Alors il a pensé que peut-être il y avait un certain sens du rythme. Alors il a décidé de m'apprendre les notes. Alors il m'a appris les notes. Ça veut pas dire encore, bien sûr, enfin. Alors, patiemment, il me les a appris, et 3 semaines plus tard, j'étais dans la cour de la maison, assis, par terre, et les cloches de l'église sonnent. Et j'ai dit à mon grand-père, est-ce que tu pourrais dire les notes de ces cloches? Il me dit, non, et toi? Et puis moi, bien sûr. Alors, je dis les notes, alors il s'est allé au piano, il a fait les notes que j'avais dit, et c'était exact. Alors, c'est de là qu'est venu son idée de me faire apprendre le violon, puisque j'avais l'oreille absolue, alors c'est de là que c'est parti.